Di sebuah desa, ada seorang pemuda bernama Arif yang selalu penasaran dengan suara aneh di malam hari. Suatu malam, dia memberanikan diri untuk mencari tahu. Dengan membawa senter, dia berjalan menuju hutan. Tiba-tiba, dia melihat bayangan besar bergerak cepat di antara pepohonan. Jantungnya berdebar kencang. Ketika dia mendekat, ternyata itu hanya seekor burung hantu besar yang sedang mencari makan. Arif tertawa lega dan pulang kembali ke rumahnya dengan tenang.